Өтөө күнүнен ақсен бери көрөтчүлөрү. Бүгүн биһиги киһи аантома анатомия человека диэн кинеге туһунан кэпсетекпит. Студияга бүтикти кинеге ааптара ырфы уонна Сахар Республикатын Доробияга карсы булун туйгуна ырфы наркологтарын лигатын члени Петр Сысоевич Тумусов, Петр Тарагай ылжыттыр. Петр Сысоевич Тумусов, Петр Тарагай, Уэхэбэлі улуғын кэнтік нэхэлэгэр тэрэбэдэ. 1915 лаға Сахар Сударыстығынны университетін медицинская лечебный факультетін бітэрбэдэ. Томпор районулар невропатолог бірағынан үлэлэбэдэ. Сапи полисмет, Сахамедстрах, медицинская страховкалыр компаниялар төртэбэдэ, онна салайбэдэ. 2004 лаға Ус Майя улуғын кин балығатын өр сылларға наркология республикатаға диспансерін кыларны бірағынан үлэлэбэдэ. Хифу магистратуратыгар лингвист Басшет идетин бағалата. Медицинаға, социологияға, демографияға кекке научный статьяларда. Петр Сысоевич, бу эн кенеген бихирем тылыгар медицинская наука доктора Михаил Тырылгин манных сахал бу иннине сахалы тыл бастан бит кенеге суугаты. Надалагынан да ахбат курдуга тибиттен суруйбут. Энже бу курдык бу улахан үлага туук санааттан ылсысты. А, үтөгүнүнө Надежда Орбана. Кирдик дикти, диктиле диханада, тоа е дека анатомија хакатолгар тол баста мута хух, оно ахан бу Российска Федерација нуротран толгар емет тол баста мута хух, мин чинчи бидела, онам бу сакатолгар тол баста не бу омукка бастаке во пут диахеб, туахтан ман на тол баска омордунгиен ویتو کروک تو راچه، آنو بودن تبلته دیگه نه. من بهم براشی رفته، آنو بو استیویر نه استودیو نه رو تخت بده، آنتون براش ایده نه نیلی رو تخت بنا. او بایم تو مسمه خیلی دیگه یه بار. بیلگتره. بیلگتره بیت او بایم بیلر کوستر رهت بیلوساب باید تو مسمه خیلی دیگه یه بو تلنن جرگران کرد ره ریت میخه کروک. کنی کروک کل لخ بنا، وزر اوپوس کمر کل لخ بنا. Түгәрел бағы құруына ғайжырын көрдірер, түгәрі көпсі ілмандық органлар бағылар, ағаттары бағылар еген дейін. Оны мен істен әрекі әр едім, көрітелен барамын, бұт оқан адыны идея құрдыңған әр едім. Онтан жебу көндікі түспетіен барамын, мағал бәк материал мұнылы бұтын көрімін, шүгеде аған көрбітім, онына бар анатомия түгәр бәрәдігер классификация, номенклатура дейін. Олонна тәңден көрбетім. Арай, әлбәк-әлбәк анатомия терминлері сақалы тыл бастыра бар. Сақалы сөпті бәр аттыра барата бар. Жонтан ұлтамын мен бұ ұлсамын, бір әдептәмін, білден тұрғаттан барата қомүйі болбатақ. Бұ жүгінден бігі кінтіктен чап ұстыра, Олар бұт үлелебіт, үйлерге үлелебіт, нәхелегеттен, үйәбілі ұрыйынуттан түрікті ағжан бұт. Онында мен күрдегі дағаны білген алты онын ақығы бұ ұс оған жаттар, сақа оған жаттарын бәем көрбі білбіт, істібіт, бәем ұс оғы томын. Ондан келінлер тылдырын өстерін еңгерінден істен өз кәйіп болдамды. Оның бұ кенілер тылдар өстірі, ол қомылды бұта ғыджар, оныңтан білден тұрар Тибет өттін, Қолыбраманына қомылды бұта өттін тылбастаған дағыны төбелтілер бағылар. Оның дегінен бұ бейгі бәйбет тоқпыдан тағар бұт үлебет болбатақ. Бар, хақатылдығар бар, тұттылды ғыджы бұт, үксілері ұмынулы бұт, ұмынулы нәрер тылдары сүргіден. Онында бұ анатомия құрдық, ұстық терминіне ақтылыла ғыштақ, үйрегі ақатылығыр толыры үйдебілі ақына тыл бастыр, күйек бар әбеттен, онында бейгелі қастығы бұд. Петр Сойшы, бұ кенегені әрген көрдіққа, омыз көрдіққа тылдары ғырған бағайларды. Жөтшіңіні бұ кенеге кеме ханалары, медиктарға ғыртаққа, Нұшчалы, диагнозға нұшчалы әтелілер.
Тихигоморон бередектен урагавихта. Петр Сосович, я не знаю, бухинигем узким быть беринера анатомия на ордом девике, но лад и нигерусе эльбегуля кютер болладу. Олус эльбегуля кютер, он у техоколларнан ой кюс кюахтейрин он раты гидевит, он на тон индикини бухатер табуллават, техокюс бит тейринен он рухпут, он на тон муньохпут тен, минеринянам. Петр Сосович, капсианин генулахан махтал. Бүгін бігеқі «Ам тома» ден «Сүнкен кенеге» автора ұрфы онына Сақа Республикатын дұрубетін қарыстабылын тұйбуна Петр Сосович, Тумосов, Петр Тарағай ғылдеттата. Аңызғы көрсеу қадері.